Nuɣal ɣer leqdic dakini di Tizi Uzzu, lwilaya n Tizi Uzzu, d asmekti ass-akini uselway aqdim n lwilaya n Tizi Uzzu, Rabeḥ Ɛisat, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yella-d usmekti-ines u tṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is di Ɛin Zawiya, akka tettwalim dakini, premier secrétaire akked imḍebbren iqdimen ijdiden n le FFS i t-id-ismektan dakini, dihna, di Ɛin Zawiya, zdat, bien sûr, zdat uẓekka-ines i tettwalim akka dakini, anda sersen timuqinin ijeǧǧigen. Ur tettun ara, bien sûr, ur tettun ara akk wid i t-yessnen, d lɛebd lɛali, yexdem diɣenni di lwilaya, yexdem i lwilaya n Tizi Uzzu, yexdem ayen yezmer, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal ɣer Ṛebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, abrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Tanemmirt, nettkemmil leqdic-nneɣ, qqimet yid-neɣ. Ad neqqim kan d Rabeḥ Ɛisat, ad t-iṛḥem Ṛebbi, imi ad d-nawi tura afulki n tmeɣra neɣ tmeɣra, le concours, neɣ timzizzelt n taddart icebḥen, tudrin icebḥen, di lwilaya n Tizi Uzzu, i d-ittuɣalen mkul seggas, d tazrigt tis 12 ara d-yilin, donc, ass n 16, ass n lexmis 16 Tubeṛ ara d-yili tezrigt-akini, donc, surfet-iyi ad d-ssaliɣ, voilà, atta tazrigt tis 16, la 12e édition, ara d-yilin ass n 16 akini Tubeṛ, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, anda, donc, azal n 83 tudrin i d-yekkan i temzizzelt-akini, azal n 83 tudrin, rnu-as 33 tudrin nniḍen i déjà i irebḥen timzizzelt-akini, ara d-yekkin i temzizzelt nniḍen, qqaren-as super concours, donc, ad d-ilin ula d tinna. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini.